keluarga ni Paupunami na dua. Takas do itu tu terlungobi dihamu horong ni amang burunami. Dohot na burunami maria-ria sude di ulau ta sadaryo. Jalahami pe siat tulang robot tung macai las roha. Sude ria udur laho mangudurhon di tonga-tonga ni Paupunami. Di selani amang beruna berju na beruha sian takas doi taboto sian tonga-tonga ni pungatta borsak sirumonggur nadong di partikianon terlubui ma khususna di Kapling Baru mengeruti tusi muse amang beruna berju molotukpe huhatahon katakon siat tonga-tonga ni pungatta sektor Batu Haji menguduti manom muse sian seko dia Batam alai namar nidodo tu saluhut keluarga ni amang burukku doho naborunami takas tutu diulang ni Paupunami sude merlas ni roha di tonga-tongani saluhut na humaliang terluwong ma siya tonga-tongani pungatta dohot tulang robot alani amang buru na burju na buru hasian tang na pola dok konon gajang berohor nami songon na konine tua-tua matutu pasaton nami tuhamu jongjongin na di dulok perbatua manatak main na tu panaparan sai si gajang umur matujuluan namang buruku suak soni nang na buruku sai diramoti tuan diakka saluhukna akka manguduti pinopar terlumobi doho akka paupu atong amang buru na burju na buru hasian songon na rekonnya tua-tua matutu mesi tambah tua main na da perlinggoman ni dekke na mokmok di mataro tutu nomor tua luhut nama hamu di paroro suak songoni matutu di pahupuku na dua takas metutu di pitta-pitta nami doho ele-ele nami tuakka ari na mangiut anggiap matutu gabe keluarga situruon keluarga nahot di hudulanna terlumobi di pahupuku na dua atong doronai matutu tuman na pinasa di tonga-tonga ni huta setu ma anak na bisuk si buang goar dohot buru nauli basa biasalani di paupuku pos dorohanami marhiteun diakka ari na mangiut asanggiat tutu di pitta-pitta nami tuakkara na mangiut gajangin na berita horas gajang ma berita gabe bigon nami tujuluanon asanggiat tutu diakka saluhukna na pinarsita ni rohana rohamuna bereku anggiat matutu saluhukna di jalo amat tadi bata tong manguduti tusima muse alarong do di sonnai hobbar tu sekoda Batam asa manguduti mannon kupasat kami sekoda Batam putima horas aku ni horas matutu jalagabe isotutu abang buru na buru Roro Sanpo ngatongan di Pungatta Imasan Sekota Batam ala kitu anta berhalangan hadir di pasak 22 songon namai wakil hon songon di anggaran dasar anggaran rumah tangga terlumui matutu diulotta di sedarion merlas ni roha hita imatutu di amang buruku na buru di naong majalo pasu-pasu pardong saripion ima pahupunani di son martabata matutu gajang ni umur di amang buruku na buruku di son las roham na buru senggit matutu marhite ulat tasadarion gajang mamurmu tabasihakna asa songon hata na tu matutu adur haduka matutu tugu-tugu ni lobu adur hati ti tugu-tugu ni lobu penggeng sor matu matutu mang burku na burku bayi hudi pahoku sahak matutu nomor nini sahak tu nomor matutu suang soni matutu tu pahoku nami
Nga tutu marliat-liat ya kahatan dauli hatan narigan ima tutu pa husor dirham asa gabi keluarga siti roko tu akan ada dua terlumur matutu di jolon di Tuhan asa songon hatan nama dua matutu dohonon nami ador dakka nyarirang na piak ditonga di orang badang muna na sora sirang to dimuma totong na marsi konggoman asa Matutu. dakki mawalang galinggang jalaga regi setu madihamu anak pertahi ulu balang dot bor parmas jala pareme Matutu. asa emes tambah dua matutu perlinggo madek kena mok di bataru tutu silihut tu pot matutu hamu totong di paroro Matutu. matutu amang buru na buru di son adong do di patu papungata sa sekota Batam songon sikat nigat tinulus mulutung pe songonon nabui patu pa satong atongan di pungata sa sekota Batam asa do honong mat songon hata nama dua titi matinopa golang-golang matutu pangarahuna otik susadia na di patupa sa pungata borsa siromonggur sekota Batam segurang matutu pinasuna soang soni matutusan pungata borsa siromonggur san kapling baru adong do tutu songon perbueni holong merhite gatinulus las marohani amang buru menjakon song soni na buru gabi matutu jala horas upasa matutu tu simatupa. Jadi buat dihita horongi bona tulang dohot. Saya ada mana hita? Jadi ido tutu. Di abang baru nami. Yamu alat malu, boda boru. Boro kami lapina siap membantu proses tidak kita soal boru mele dengan disebata. Awal memang ini saya sedang terlalu lima saya sedang Perjolo kosan ay bajo, kami bikin boru, boru, karena boleh diaro, boru belum tersedayo. Karena tidak kalian ujian. Mulu tolong mereka orang yang boru, las marona perguna ditentukan. Untuk guna boru, dalam orang karakter patuan umatnya, sebatan, sedang cara berita. Khusus saja belum kita saat umatnya, las marona perguna, kebetulan untuk pematakan guna. Soal itu kita dukungnya, kota-kota kita kalau para una, khusus saja kita tidak saat umatnya, ketua di kota mana boleh masuk-masuknya. Jauh kita ini semua pencarian besar. Jika kamu mau apa untuk nak jelas kita orang kenapa? Untuk maju Tuhan ada sekali mulai. Jadi dapat jolo kalau orang itu materi batal dengan bahasa alam panorama jomna, untuk bahasa seperti genom lima. Jalan macaro masuk-masuk berbagai sesuatu nabi Indonesia akan berhenti apa semua. Hal ini yang memburu rohan kesukaan tulang, orang tulang, robot, robot, pasahat orang kami. Las rohan lagi memburu. Tak muna, pokok rohan kita genom lima sesuatunya berjuta di pasar ini. Dia mah keluarga yang berbahagia, keluarga yang berkata Tuhan. Pada rohani kita sanggup sangat mengumpulkan Tuhan sangat mengumpulkan. Jadi soal pertanyaan kami, orang yang sebelum nama dokter, atau harapan mak, atau hadis tapi sebetulnya mahamu, guru amat guru kayak ini sahabat nama nono sahabat untuk kedua mempelai kami dari tulang kona tulang rorobo bulan-bulan nama kedua inilah kehadiran kami bentuk cinta kasih untuk kalian berdua doa kami untuk Tuhan semoga ke depan kalian keluarga yang berbahagia keluarga yang berkah di mana tadi Pak Yesus dari rumah dan berkata pernikahan kudus semuanya itu karena kekuatan atau kepintaran kita untuk pemilihan Tuhan. Menurut kami itu bukan kekuatan yang bawa ya itu karena pemilihan Tuhan. Inilah jodoh.
pada muma na susiran, tapi muma masih kompoman. Hem matutu. Buat balap, buat sikor, buat anak mah, buat dengan musa di bawah. Hem matutu. Mungkin banyak itu berkeliaran, itu yang anak kasih musibah atau persaudara. Hem matutu. Sama son, lo ya, bunga saham, lo pasar ke bunga, saham itu penggagal, hormat dalam dia. Hem matutu. Setali dia tulang. Nek magidohon tak nama dia tulang. Jadi oleh agama dia amuna tulang nami mutasoy. Bona tulang nami ngopik gula-gula nama ramaranggi raja ini. Raja nami raja bolon. Moloduk anot di pasar tamu bunga di holongmu ku bahok kumuna bere muna mangulani. Las di soma non surduk tangan nami. Laho pasangap kamu. Molo beda boy sampai kami non parabunga jari-jari muna raja nami. Molo be manari dabagan nomor 1 partojo muna. Dabok ma somon hadani nama 2. Siti di sibok pagolang-golang pagara muna. Tung sokol dia ben non natal patupahani para kelle muna dalam nami mahal kapura dari tutur nami saluna. Debatado angko makhumi jadi opero kata yang bersedia Tuhanmu pagi kamu mah godang